Good morning, fellow Ambazonians and people of the Southern Cameroon Territory. This is Capo Daniel, the Deputy Defense Chief of the Ambazonia Defense Forces. Na me, wuna own countryman, Lukong, Sense Pass King. As wuna know very well, wuna Ambazonia FBI. I don come today for wuna with this new episode for the No Cunny Talk Show, for bring wuna critical analysis and update about our liberation war, as well as the main subject for today, na the ISS report, the Institute for Security Studies. Na a big report wey the international community dem dey usually rely on for make assessment about wetin wey dey happen for across the globe. This report, e be very, very important, and the one for Ambazonia, e don come out last week, and we no be don get enough time for bring am for wuna, so I go bring am today for wuna, including I go bring wuna update wey happen for inside Nkambe, for Ekondo Titi, for Mutengene, and for all across our national territory. All wuna be highly welcome. Today na number 30 day for the month of March 2021, and na morning time, 2 a.m. for Ground Zero. So we no expect a lot of people dem, but we go broadcast this show also for YouTube and for the Ambazonian Communication Network. I go take some time for play music. During the time wey the music e dey go on, I go change the link. I go use that time for share am for WhatsApp and for the technical staff for the Ambazonian Communication Network. All wuna be welcome. This song na a very nice song with some neighborhood pikin dem wey dey sing am, and e dey remind we a lot about our childhood. So I think say na very befitting music for play am while we dey prepare for go on. I salute all man for Ground Zero wey wuna dey watch me for the ACN television. I want for salute our IDPs. I want for give a special salute for all of our prisoners of war and our refugee dem wey dem dey across the border for Nigeria and for La République. The one dem wey dem dey for Cyprus, for Europe, the one dem wey dem dey for many African country dem wey dem dey run the war wey dey go on for inside our country. Ladies and gentlemen, I salute wuna all. I salute people for all the 13 states for Ambazonia, including Bakassi, our people dem for Donga Mantung, the one dem for Meme, the one for Momo, the one for Manyu, the one for Lebialem, the one for Ngoketunjia. I bring wuna salute. I bring the one dem for Mezam. For all, I give wuna salute. And for all the district dem wey dem dey for inside our territory, I want to salute all wuna. Revolutionary greetings for wuna Deputy Defense Chief Capo Daniel. I salute wuna, welcome wuna. Get a lot of very important presentation for give am today for wuna, including the ISS report, wey na very important information. As wuna know, as a civil liberty, I always stand up for freedom of the press and also access of information for the Ambazonian. The comment section, I no just know how e dey work. monitor am. Okay, I dey monitor am for my phone for the meantime. Iwoye, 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 iwoye. That pikin na nose, na nose. Yeah, okay. I don just be informed say we be live now for our national television, so I will go down to do our presentation. We get some phone calls, so e dey come up. So I'll try for give wuna a rundown for the program for today, so that make those one wey dey come now, make dem just join, know how the program go dey go. We go talk about wetin wey happen for inside Ekondo Titi, wetin wey happen for Mbonge, wetin wey we go talk also about the ghost town for inside Kumba, for inside Meme, for inside Mutengene, and some video dem dey wey we go show. And wetin wey we dey do am for ground in terms of our military operation campus for there as well. I think I get a phone call from the OG's Mama Wali. So I go try for pick up that call while we go launch directly for the number two. A very, very important presentation for get am. The report for the ISS, Institute for Security Studies, a very critical report wey be very important for wuna for know am as well. Yes, OGC, I dey live o. I no work today. I dey live now. Yeah. Okay, later. Not yet, not yet. Fellow Ambazonians, good citizens of the Southern Cameroon Territory, wuna be welcome for this program, the No Cunny Talk Show. Na a show wey we dey talk the truth and nothing but the truth. Na a show wey we believe for access of information, for make sure say make all Ambazonia people dem, dem get the critical information for all thing wey dey happen for the revolution wey dey be conducted in their name. Na me, Capo Daniel, wuna Deputy Defense Chief, Sense Pass King, Lukong, Ambazonian FBI. Na me wuna host wey I don come again today for carry on the mantle for this platform. I want for salute all our people dem across our national territory, for talk say we dey together, we dey strong. The state of our revolution, e be strong. The international diplomacy, e dey go fast track and things dem dey happen a lot. But na my job for come tell wuna wetin wey dey happen and for give wuna the truth, for hold truth to power and for ensure say everything wey our leader dem dey come promise wuna, na exactly thing wey dem dey do am and na exactly thing wey dem fit attain am, so that wuna go fit make wuna opinion, wuna go fit shape wuna opinion and wuna go fit make the right decision dem as we dey move forward as a people, so that all man go fit play yi own part. As dem dey always talk, shake shake e no dey, all man yi place e dey. So, ladies and gentlemen, we go start directly with this presentation today. I go start as we dey always start with our opening statement, so that make all man e understand. Our opening statement today na still a word of wisdom wey I dey always talk am. We dey live na for a war for cow and lion. Make we understand say lion e no go ever sorry cow, because if that lion e sorry that cow, that lion sef sef e go die hungry. Na a war wey we either be na lion or we be na cow. If we be cow, that mean say the lion e go must chop we no matter wetin wey you do am. If the fact say cow e dey drink water together with lion, the lion e no dey chop yi, na because say hungry e never come. The day wey that lion e go hungry, e go catch that cow, e go chop am. Na so the international war e dey operate. Make we know say we dey as our country e be surrounded by two big big country dem, the Republic of Cameroon and Nigeria, dem go always dey find way for begin exploit our resources dem. Even dem dem small, the big big country wey dem dey for the west, like France wey na yi dey control La République, dem go always find way for kam chop our things dem. Our pikin dem, dem go continue for become hungry, and dem go remain that hungry way for all their life. Na why that wey e be very important make we know say na so the war e dey operate. If you be naive, if you be just like shumbu, you just be like man wey dey talk anything, you dey just follow am like sheep, your pikin dem, dem go dey suffer for all their life. Your prayer dem, you go remain na man wey you go only dey pray, dey do fasting and prayer. Nothing e no go dey happen. Na so the war e dey. Na a war for cow and lion. We, the people of Ambazonia, we need for change from being a cow into a lion, for protect our pikin dem, for guarantee their future. Say the resources dem wey God don give dem, the opportunity and the human resources wey dem get am, e go fit be for the betterment of the people of the Southern Cameroon Territory, Ambazonia. Wuna welcome. So today, ladies and gentlemen, na number 30 day for this month for March, and na me I don come for kam give wuna my presentation. E go be centered about a report from the Institute for Security Studies. Na a very big organization wey e dey give out report. E report dem dey used to be na the base. Wuna sorry, wuna excuse me, make I bring up the pictures dem so that make wuna dey see the thing dem wey I dey talk am, and then e go dey make sense for our country people dem for all side. So na picture this for their logo, make wuna begin see dem. Na the report this wey dem don give am outside, ISS report. This one na the report wey dem print am for plenty newspaper dem. And this their report dem, dem dey send am for all government dem. Na the kind people dem this wey parliamentarian dem for the entire world. Wuna go choose me, make I find their logo so that people go dey understand. Because wuna know say this time with plenty tools dem, e dey fine for show people dem thing wey you dey talk am so that make dem dey understand well well. So, ladies and gentlemen, many government dem across the world, for America, for UK, for Germany, dem no fit come for come find out exactly wetin wey dey go on for some country. Dem get things dem like their consulate, their embassy wey e dey help dem for their mission for understand local politics and wetin wey dey happen. But moreover, their diplomatic access dem for information e be very limited. Sometimes dem dey use their secret service like the CIA for spy and for know the truth of wetin wey dey happen, and dem dey use many organizations. The Institute for Security Studies na one of the reputable institutions dem wey e dey give accurate information about conflicts around the world. You also get organizations like Human Rights Watch, Amnesty International, and many independent organizations dem wey dem be very important for inform leaders of the world and world institutions about the actual situation on the ground in many conflict zones and in zones wey dem get humanitarian crisis. So the report of the Institute for Security Studies wey e don comot about the Ambazonian liberation struggle, e dey inform the Governing Council and the international community for wetin wey dey happen on their own observation and their own facts and their own investigation. Definitely, the Ambazonia Defense Forces and the Governing Council, e don read this report. Plenty things dem dey wey e be contentious with us. We no agree for every single point. But nevertheless, e be important make our people dem know say this is a very important document, and na we I go take the time for today for bring am for wuna. But first, we go wan start for our people dem wey dey suffer across our national territory as we dey fight against this terrorism wey La République e dey institute am for our country. The Cameroon government, dem never slow down with their killing of our people in the enclave areas in our territory, for side dem wey internet e no dey dey, telephone network e no dey dey, motor e no dey go dey fine because of bad road. La République du Cameroun, behind the curtains, behind the eyes of international press, dey slaughter our people day and night. We dey get report wey dey come from Ambazonia, how La République, for some small village, dem don enter for dey, dem kill people dem. This one e happen na for inside the Savannah State, for around Sabongari, just 2 kilometers, for some small place wey dem dey call am say Ashi. I go bring the video make wuna see am. This Ashi village, the video wey I go show am, e go show wuna the village. E go show one pa This pa na just small farmer wey e dey go every day, e dey go tap e wine, come feed the family, take care for e family, e dey try for manage e life. Yesterday, this pa, e don go for farm, e go meet up Aku people dem wey dem don come for dey for come thief e palm wine. Dem dey for dey, dem plenty with gun dem, dem don begin harass our people for long time. Na the pa e die body that, na e family this. That pa e don die leave e four woman dem wey Aku people dem wey dey work with La République, their proxy forces dem, dem don catch that pa, dem don kill that pa. Na e family dem this, dem dey cry, dem no know where for dey, dem be helpless. Na video footage dem this for the small village for inside Ashi for the Savannah State wey dem kill this pa for dey. Many of our people dem, including the people dem for Nwa, the people dem for Bum, the people dem for go right for corner for Wum dey for Menchum, dem don dey suffer attack from La République du Cameroun and their proxy forces dem. The Cameroon government, after dem fail for win Ambazonian fighter dem for rural areas dem, especially for the Savannah State, dem don turn for strike deal with Ndawara and some few Aku people dem for give dem ammunition, make dem begin use am for fight our people. In exchange, make the Aku people dem extend their land for grazing. Aku people dem wey dem dey for inside Nigeria, dem dey take opportunity for also bring their cow dem now for inside Ambazonia. So this one na an existential threat. We people dem need for understand say this one na big danger, because these people dem dey comot come for Nigeria, dem no get empathy for our people dem. Dem dey kill our people dem every day, like we be see am for Ngarbuh massacre, wey dem be join with La République du Cameroun for kill our people dem. So we dey call on our people dem for this community, make their pikin dem all dem enter for bush, make dem contact we as we dey work with dem for train dem, make dem be able for defend themselves, for defend their livelihood, for defend their dignity, and for make sure say our land, our territorial integrity, e go be protected as we dey move forward for our plan for the takeover. E be very tough for we for handle all this situation, because in as much as these blocks dem be important for protect am, we get a plan for take over wey be strategic. E no be designed for take over each block, but each block e need for be protected, e need for be defended, so that our people dem, dem go fit get the space for carry on their day-to-day activity dem during this phase of our liberation struggle. That one na just one of the place dem wey we don see say La République dey continue for kill our people dem directly and indirectly. We also, we don see say for inside Tubah District, we don see La République du Cameroun, their imposed parliamentarian, yesterday e come for dey with one truck full of La République their military with two armored vehicle dem, say dem wan come call population, say dem wan come talk peace. As e come call the population, e wan talk, our forces dem for inside Babanki, dem launch attack for that place. The people dem chakara for dey, na say dem dey run run all side. Dem enter armored car La République, dem pack their thing, dem enter for their motor, dem run. E be be embarrassing. The video footages dem, e go surely dey come as the week e go dey go. So the place wey I go take wuna make we go for dey before we go dey enter for inside Mbonge and we go dey take wuna for inside Ekondo Titi for see the first hand information wey dey come for Cameroon, their terrorist act dem wey dem dey do am for inside our country. Wuna wait, give me 1 minute. I go wan check some very important image dey wey comot for Bamenda. Okay, I be just wan check for see say the video e dey ready. So I go want for take wuna for inside the very disturbing images wey we dey see am, first hand information about black on black. Wuna be don dey hear the talk wey dey talk about apartheid, the system wey be dey for South Africa, wey dem dey treat black people dem like say na second class citizens, wey dem no get no right, dem no get dignity. This one dey happen wey La République dey use our own people for treat we in this manner. This one na the thing, na the video wey wuna don see am wey dey comot for inside Nkambe. E dey come. I go want for put the picture for the DO of La République, wey na a whole Ambazonian. Make wuna mark this man yi face very well. Any man wey wuna know yi, I think say many wuna go don first ignore yi for some time, but na time for we for put our money for our pocket, for move money for our pocket, for make sure say make justice e happen, make we arrest this man, we put yi, make the justice wey e deserve am, make e happen for yi. So I wan appeal for all of our people dem. Say any man wey recognize this face, yi name na Njida Lawrence Nche. Na man wey comot for Messager. I go play the video, make wuna see wetin wey this man e dey do am for our people. Dey treat our people like cattles wey dem no get brain. Dey treat our people like people dem wey dem no get no right. Even though we dey na inside colonialism, But the way wey this man e don treat our people dem for inside Nkambe, na the thing wey we no fit leave am make e go so in peace. We go call on our people dem make dem inform we about the whereabout of this man, make we arrest yi. Na who dey sell petrol amongst here? So this one na this Che, dem dey call yi, yi classmate dem dey call yi say Che, because some of dem don reach out for we. We dey call on all yi people dem wey dem know yi, place wey yi hide out dey for Bamenda, for Yaoundé, make wuna give we the information. Any man sef wey be get problem with yi, personal problem, wuna contact we. This man na a threat for our people. E don humiliate our people in a very bad way, and e need say make we take action and action very soon. We dey put a 1 million amba for any force wey go make sure say e go neutralize the threat wey the man pose am for our people dem. Make dem contact we, we go work hand in hand with dem. So this man wey yi name na Lawrence Che, yi friend dem dey call yi say Che. Na Lawrence, plenty people dem know yi, who dey get the information. Na just a matter of time we go get yi. This Njinda Lawrence Che, wey La République, dem don fear for send their own citizen dem make dem be DO and SDO for our territory because dem dey fear die. Dem don begin give this job for the happy slaves dem. Job wey dem no be fit ever give am for the so-called Anglophones. Na yi wey Che, dem don give am for yi, e don carry am for yi head, wan pass even the Bulu Beti people dem wey dem dey kill we. Wuna watch this video, wuna see wetin wey e dey do am. Who? And who again? Come for front here. And who again? So this man, this Lawrence Che, e come for inside Nkambe. Dem dey struggle for destroy our people dem for Nkambe using corruption and all type of practices. We don appeal for the people for Nkambe say Ngala Gerard, wey na yi be the mastermind, e dey fly in with helicopter, carry money for bags dem for inside La République, for come destroy and corrupt our people dem, for use dem like a sample for do propaganda video for show the world say nothing e no dey happen, and then dem go cover up the killing and suppress our aspiration for the people dem for get their independence. We don talk say we be get blockade for 2 weeks blockade for Nkambe, wey we dey still enforce the blockade partially now, but we be don get a 2 weeks complete blockade for tell the Nkambe people dem make dem reject this La République, their slave rule wey dem dey bring am for inside Nkambe. We be very happy for see the reaction for plenty youths dem for inside Nkambe wey dem don call we for step up for the nationalist spirit, for defend Ambazonia and for make sure say make the revolutionary rules dem e be applied 100% for inside Nkambe. We don see say students dem for this school, dem don go burn their school. We believe from the information wey we dey get am, trust me, ladies and gentlemen, over 80% of schools dem wey dem be burn for Ambazonia, like government school, Cameroon government school dem wey dem don create am for our territory, e dey be burn by the students dem wey dem dey burn am in sympathy with the pikin dem wey dem dey for the boys dem wey dem dey for the bush, and the pikin dem wey dem dey boycott school, because dem know say those schools dem na Cameroon government impose school dem wey na a violation of our territorial integrity. Na why that wey some of those schools dem dey burn. I dey tell wuna just the truth. In terms of the private school dem wey the people dem dey burn am, usually na school dem wey the pikin dem, dem don vex or La République come burn am. Very rare cases you go see Ambazonian dey burn down schools. E be counterproductive. Our pikin dem dey already boycott those schools dem. So for inside Nkambe, after we don make appeal, the pikin dem, from wetin we dey hear, na so so students dem for that school, dem don burn that school because say dem wan make La République dem comot for our school, our country. The pikin dem, dem be free for go for private and mission school dem wey dem don contact we, dem don accept for upheld towards revolutionary standards dem. So we dey promote community schools, but we no fit allow a foreign government for run government school dem for our territory. Nevertheless, we no know exactly who burn this school, but from preliminary reports wey we dey get am from the ground, some students dem don confide with we say na so so students dem for dey, dem burn this school because dem know say La République e dey use dem for propaganda for destroy the future of the entire nation. So wetin wey dey happen na say this man, this colonial agent, this enabler, this collaborator, this traitor, wey yi na SDO, Lawrence Che, e come for inside this village, convoke all people dem, and our people dem just comot for Nkambe. People dem for Nkambe, dem need for stop for behave this way. I go come for that one, but e come call all man, e come begin call all man wey dey sell petrol. Wuna see the video. E dey allocate yi self power wey a DO e no get am according to the colonial constitution. Na for tell wuna say these people dem na illegal people and we need for do everything in our power for fight dem. We no fit respect dem like a government people because dem no dey first respect the constitution for La République. Dem dey go out of their way for do illegal activity for our territory, for kill people, carry extrajudicial killing. Dem dey take no prisoner, burning down villages, assassinating our people day after day, using rape as a tool of war. So there is no respect for these Cameroon military people. There is no respect for their administrators, and they are part and parcel of Cameroon tool of terrorism. So whenever we dey talk say make our boy dem arrest the DOs and the SDO, the people dem wey dey come talk say make dem no arrest dem, say na civilians dem. This one na proof say the DO and the SDO, they are behind Cameroon's terrorism and the implementation of Paul Biya brutal subjective war in Ambazonia. Wuna watch the video. Who come for front? So e dey call na people dey. For wuna yesterday, the petrol dem burn this school, dem buy am for wuna. Na who again dey sell petrol? I wan see for front here. So yi this DO, e don turn now na investigator, e don turn na prosecutor, e don turn na a judge for condemn people dem for things wey e never get no evidence. So from e own mop, e talk say na people wey dey sell petrol for Nkambe, na dem don sell petrol for person wey e go burn that school. So somehow dem be guilty, dem be suspect. Wuna hear? If you hide, I fish you out for the crowd, you are in serious trouble. All petrol sellers, come in front here. This petrol dem burn this school, dem buy am for dem. Two Njari boy dem buy petrol for wuna yesterday. And wuna know very well wetin wey Ndage and the other people dem dey do with Njari pikin dem. Wuna know. Dem go comot come buy wuna petrol. So according to yi, e dey wan accuse dem say two Ambazonian fighters dem come for dey come buy petrol. So somehow, because that two people dem buy petrol, then this school don burn, e mean say na that two people their petrol dem burn that school without any evidence. So e dey accuse all man wey dey sell petrol as a suspect for burn school wey e dey accuse the action na for Ambazonian fighters. So if na the Ambazonian fighters dem, according to wetin wey e dey talk, dem come burn that school, why you dey wan arrest na the people wey dey sell commodities, wey dem get freedom, whether you get license or no license, you dey sell for all man? And the other day, e be dey village. Dem dey come turn turn the thing with wuna. Wuna know very well say na bad pikin dem. So for yi own idea, the community dem dey dine and dem dey eat together with the Ambazonian forces. Na for tell wuna say the community no dey see the Ambazonian forces like how yi dey see dem. For dem na liberator. For dem, dem dey fight against Cameroon occupation. For dem, dem dey fight for the people their aspiration. That is why our people are dining and living happily with our forces, and dem don do the same with La République forces. Hide am. When dem come burn school, na come so that dey cry. So wuna see wetin wey these people dem dey do am for our people. So that make wuna know when we dey wan go after dem, when we dey instruct our people dem say these people na a threat for our people, dem go understand exactly. Wuna know wetin wey church be go through to build this school. A structure like this is not found in two or three villages for the whole of the subdivision. Wuna get am, sotey wuna burn am. Dey sell for government school. You stand there. Stand there. Wuna see how this man dey humiliate our people. The president, join them. The intimidation with well-armed terrorist Cameroon forces. You know the president. E dey call the youth president for instruct say make dem arrest the youth president, arrest pikin dem wey dey sell petrol, arrest quarter heads, randomly select innocent civilians in front of well-armed terrorist forces, forces wey dem get a track record for kill people at will, for arrest and disappear civilians dem. See, e dey waka for road, dem dey select people anyhow, without any criteria. And na so dem dey carry people dem every day, dem dey go, dem no dey go come back. Who that man dey wey pikin, wey Amba marry pikin? Then even person wey get, that means only relationship. Say na muyo for person wey dey for force. So na the thing this. Second woman, first woman, we don go with am. We don go with am. Dem go whether na Nigeria, whether na which side. The first woman yi pa dey? Na yi wey build house for Ngotong, no? E dey Ngotong. Wusai e dey? E dey Ngotong. E dey Ngotong. So e dey even talk about family dem wey dem get pikin dem wey dem dey save for inside La République, inside Ambazonia and their forces. Imagine if we, with all the capability wey we get am, be dey do the same thing. But we no go go down that road. We no go go down that dirty road. But this one na crime against humanity, na war crime. Na for tell wuna say we dey fight a legitimate fight against criminals who, in the name of a government, in the name of one Cameroon, are using draconian and terrorist laws, the same of the one of ISS, the same like Boko Haram, to go around arresting people who have nothing to do with combat. Inside yi own speech, e don identify the person wey burn that school according to yi. But then e turn for become the judge, prosecutor, everything for sentence our people. I want for bring this man yi face because this man have become the new Patrick Ekema. Yi case na an urgent case, and we dey call our people for any place wey wuna see this man. I go play a video so that make wuna see yi face fine. If you recognize yi, like some few people dem don recognize yi, dem don get for we. We need intelligence about for place wey we fit catch yi. Any place wey if dem meet up yi, na a direct threat for our people. Na for neutralize this threat against our people. I want for put this video so that wuna fit see yi face fine. And wuna go assist us for make sure say make this man e pay for the crime dem wey e dey do am for our territory. I be very sorry, e look like I dey get technical difficulties for play the video. Because for the video, wuna go fit see all yi facial expression dem very well, very properly. If e no dey play, I go just leave am. So na the man yi face this, make wuna see very well. Any man for Ambazonia wey you know this man, if this man, Che Lawrence Njida, yi name na Njida Lawrence. E comot for inside this village wey dem dey call am, na just a neighboring village for Nkambe dey. Na Misaje boy, na pikin for Misaje. So if wuna know this man, wuna know any place wey e don stay dey, whether na for hotel, wuna know any bar wey e don drink for dey, wuna know yi house for Bamenda, for Douala, for Yaoundé, wey e dey stay for dey, wuna give am for the Ambazonia Defense Forces. Make dem make sure say the humiliation wey our people dem don get am for this terrorists, the death dem wey e don cause am, the terror wey e don put am for our heart, for our papa dem, our mami dem, for doing no crimes, but for just being in a village, going about their day-to-day village, their activity. E must pay. We dey put 1,000 amba for any Ambazonian person wey go give we information or wey go fit act for help us neutralize the threat wey this terrorist e pose am for our communities. And for the forces dem for inside that area, I would reach out for them. And if any pikin dem wey dem dey for that area, or even if you be La République, wey you fit do something for this man, if you be a military man wey you fit do something for this man, wey you dey for Nkambe with yi, contact me directly, and we go make sure say you go be highly rewarded for stop this humiliation wey Paul Biya dey use this our people dem for do am for we. Yi name na Lawrence Che. Yi arrest warrant, e go be issued within the day. I will get am for the war council, make dem issue yi arrest warrant, so that all Ambazonian fighters, till thy kingdom come, will bring justice to this idiot, this Nyamfuka. So, ladies and gentlemen, make we run move go for that report. But first, I go want for take wuna for the death for Spirito and also for apologize. We don get more information as the day e dey go on. La République indeed, e be kill more than 20 people dem for inside Mbonge village. But we be get the dates wrong. We be feel say e be happen na just 2 days ago. E turn out say e be happen na on the 17th, when dem be come kill Spirito, wey e dey work with Sako dem. E be be for the AMF, but we know say e be dey work with Sako dem. According to information wey we be hear am, the Chris Anu and Sako dem be organize a meeting for that area, make e call boy dem, make dem come for dey. Somehow, La République dem ambush dem for dey. E be very suspicious. Na yi we dey tell wuna say these people dem dey work with La République. Na why that wuna dey see their general dem dey die this type of way without any resistance. So from video dem wey we don get am, e show the exact nature for the terrorist regime for La République, how dem dey waka kill innocent civilian in the name say dem dey waka fight na terrorism. Na the video footage dem this wey wuna go see am. Make I bring am up. E be merge of two separate videos dem for help for explain wetin wey we dey talk am. So for these two video dem, the one for down, wuna dey see am, na people dem this wey dem don kill dem, wey the Cameroon terrorist forces dem, dem don enter for inside village, dem round up Spirito with one of yi soldier wey we know say from the information wey we initially get am, dem catch one of yi soldier and Spirito. The rest people dem wey wuna see dem sleep for down, na people dem wey dem dey stay for that CDC camp. Na worker dem wey dem dey just work na work for CDC. Dem no get nothing for do with the fight. Dem kam arrest those people dem, dem execute dem all. As usual, La République dey try for bring alternative story dem so that our people dem go be confused, dem no go know the truth from wetin wey dey happen. So guess what? Na so so Chris Anu and Sako their people dem dey try for help La République for cover up this their crime, for coming out for explain am say these people dem no die. Definitely, wuna fit see the man wey dey for there with that black trouser, e don die. The woman dem, most of the people dem don die. The boy wey wear this trouser, the argument wey J. Carl and those people wey dey defend La République, dem dey talk say dem no dey see blood. But wuna see very well say even though this boy sleep for down, blood, wuna no dey see blood, but yi too don die because yi die body dey for this other video wey dey show am wey dem don carry am bring am for inside Kumba. Dem kill a total of more than 20 people. We never get the exact number. We dey try for get the date, the names, but the people dem for there, dem be very afraid. Dem dey live under total terror. We don get some few information for second party, and we don try for send some person on the ground, but La République, dem don secure that area with their forces, and the exact testimony dem dey still come. But we don see say the international press, dem don stand up for talk the truth for the international community of the exact nature of La République. We don see say even Mimi Mifor, wey na a major platform, e don talk for people dem the truth wey happen for Mbonge. The French parliamentarian, na Dot also, we want thank yi for the good job for speaking out the truth, for save human life and for protect our people against terrorism. So we dey talk make people dem no begin listen for this J. Carl and all this agent dem for La République wey dey want try for cover up and for protect La République from the ramification and the international fallout for this crime. Wuna fit also see say their DO and their SDO na part and parcel of their war crimes dem for inside Ambazonia. Wuna see for the video. One general, one general who surrender. So wuna see, 2 weeks ago. This man, e dey for there like say e be supposed to be na a civilian administrator, but na part and parcel for Cameroon, their machinery for kill our people, for burn our village, and for carry out genocide across our national territory. Wuna go see the people dem for down. So when dem dey kam talk say dem dey want fool soldier dem make dem go for that so-called their disarmament, whatever dem dey call am, dem dey kam for use dem na for kill our people. So wuna need for know say Nambere, Success Nkongo, and all those wey dem don go join these people, dem don become part of the killing machine of their own kinsmen. Make wuna know, dem be part and parcel for the genocide. So General Goddy wey e don go join dem, all these civilians dem wey dem don kill am, na the job that wey you don go join dem for do, killing of civilians. Because na thing that wey La République e dey do am. And na the reason that wey any man wey e be dey fight this war because of the right reason, all our soldier dem, dem dey strong for bush and dem dey fight, and dem would rather die than for go join La République, for go begin facilitate genocide on our people dem. So make wuna know the truth. He is alive. Yes. Because dem don say that surrender. Na still the other boy wey dem don kill, but wuna no fit see blood dey plenty. There is no way. Because na so dem dey kill, the type of weapons wey dem dey use am for kill our people dem. So na thing that wey happen for inside Mbonge, and no be only the atrocity that wey La République de Cameroon their forces dem dey carry am across our territory. We also don see images dem wey dey come, wey dem don go raid a village for inside Ekondo Titi, a place wey e don be relatively calm with little or no Ambazonian forces activities inside Ekondo Titi. I no go fit play the video because e be too graphic, for fear say Facebook e go sanction me. So na the picture dem this, but wuna fit see the picture the way dem don slaughter four innocent civilians dem for inside Ekondo Titi, for nothing. Na an area wey be highly militarized by La République du Cameroun, their forces dem. Dem never get any attack for inside that area, but yet dem enter for inside village, just kill four pikin dem like that randomly, kill someone for their bed for 2 a.m. for morning time. This one e happen 4 days ago for inside Ekondo Titi for the Atlantic State. We dey call on all our youths dem for continue the mobilization. We don recruit, I think, few forces dem, few youths dem for dey for go training. Dem dey get their training. We will arm dem. Na our job, na our duty for protect ourselves and for protect our citizens against Cameroon, their terrorism. So from Ekondo Titi there, I go take wuna now for inside our territory for Savannah State. Make wuna see how our people dem be enthusiasm and dem dey see Cameroon as a terror and the symbols of Cameroon as symbol of oppression, as we forces dem for inside Savannah State dey, for inside Santa. Cameroon, good morning. Burn La République du Cameroun their flag, because this flag dem na symbol for terrorism for our people. We thank the head of state. What can you say about this? We thank the head of state. Burning of the flag. We thank the head of state. So this one dey show na the enthusiasm e be real on ground zero. Our people dey understand that this foreign country wey dey impose itself upon our people using acts of terrorism do not deserve our love, they do not deserve our sympathy in any way. The anger is real. A lot of blood have been shed and a lot of loss have been incurred by our people due to the imposition of Cameroon rule and occupation in our territory. I will take wuna now also for inside, before I wan go for that report, I don talk, I don get wuna through that Fulani their attack. And I wan talk for inside our people, before I take wuna for the two video dem for self-defense, and then we go get for inside the report of the ISS. But wetin I wan talk for our people, especially for Nkambe. At no time should any village allow the colonial administrator to convoke everybody to come. In areas where we control, we are already educating our people, and you don't actually need to have ADF forces on the ground and our agents on the ground to train boys. In every area, especially enclave area, for goodness sake, our people must train themselves. They must look for house in the bush where they can run and hide and seek refuge further away from these colonial administrators who are terrorizing them. People should move away, far away from them. This is war. Wuna see how dem dey just gather people for Nkambe, select dem like sheep dem, go kill am. Dem go do am again and again. And dem dey call wuna, wuna dey come for there for come listen wetin? Wuna dey fear na wetin? Wuna know say dem dey kill wuna. Make wuna no even dey for position wey dem fit call wuna make wuna come together. Like how we dey see am for inside Nkambe, for get that humiliation and the killing dem wey dem go carry am after. So I wan do bring that one for wuna, and we go be very fast so that make we do the report, we do am. We want for thank all the people dem across the territory and the one dem wey dem dey for outside, wey dem don make this thing make happen. Because I no fit show the video very well. I want for show the weapon dem wey we don deliver am for the great state of Menchum, for reinforce that block, make dem continue with the great job wey dem dey do am for there. I don cover the images for the weapon dem because of restrictions. Make wuna see the weapon dem for our general for there, General Talk and Do, for inside Wum Center. I dey wan thank the ADF for the support wey So that one na accountability for all the money wey wuna don entrust am for the institution, for the ADF, and na the weapon dem that wey e dey be delivered for ground. I also go wan play the video wey dey comot, e dey come now for inside Bui. After the attack, the series of attack and the loss of General Ebube, or General Hassan, the Ambazonia Defense Forces, e don reinforce that block and provide them with new equipment for self-defense and for liberation. Soldier! Never surrender! Soldier! Never surrender! Soldier! Never surrender! No retreat! No surrender! No retreat! No surrender! ADF for life. Yeah, I thanks all man wey So wuna see the bullet dem, na wuna money that, na wuna support that for the resistance on the ground. We trust on wetin? Weapon. I thank Pa wey e talk say all man wey dey for Ambazonia out of 13 states. I thanks All man wey be committed for the fight, for sponsor pikin wey dey suffer. Mama dem, stabilization force dey come. Stabilization force. All we So I just want for forward am at least for give wuna opportunity for see am through the eyes of Mr. No Connie also. Say na the weapon dem that e dey for ground, dem dey tell wuna how we dey arm dem, wuna dey see am with wuna eye. If Chris Anu and Sako dem be dey ever arm soldier, trust me, dem for dey put am for billboard like La République dey advertise Brazzaville mimbo dem for inside their country. So we are the real and genuine people fighting for your liberation. And you should, for those people who have been wondering and having questions for all this time, time is now ripe for you to do the right thing. If you have not done it before, do your duty, your sacred duty, to make sure that we provide the weapons that is needed to liberate our country and get La République out of the heck of our country. So I go want also take wuna also for inside Bamenda. Wuna don see how La République e don burn the food market wey dey for inside Bamenda out of nowhere. But we don dey suspect am. Wuna be hear the time wey our trader dem for inside Commercial Avenue for main market, dem be dey protest, dem be dey talk for public say we be dey fear La République, dem go come burn down market dem in retaliation for our people their stand for separation and for independence. So I be get the call for very late for night wey the market official dem call me say La République e dey burn down our market, our food market, and dem be call me directly for video call. Ma play the video. So wuna go see say, no, this one na the action for the ADF force. I no know if that video e be displaced, but I want for show wuna, at least give wuna an idea of wetin we dey do am. Make wuna see wetin wey dey happen so that wuna go dey know the report wey we dey give am. So during this burning of this village, of this market, our people dem talk say La République their military dem be come for dey inside some motor Hilux. Where is that video? Dem come for Hilux. Few minutes later, dem come drive people dem for dey, dem wan see, dem don light fire for inside market. The market start begin burn. So we dey tell our people dem say, okay, this is a video. I will just put the video for this so that make wuna see am. At least this will tell wuna what we are doing day and night for our people. And wuna go dey believe the report wey we dey get am, because every time wey things like this dey happen, La République dey get away with these things by creating alternative and fake news so that our people dem no go dey know before the eye wan open, dem don get away with crimes. So we dey ask our people dem say make dem begin collect evidence every time wey dem see La République their motor come. If you dey for corner, take picture, take video, mark the number plate so that we go fit identify those particular unit dem wey dem be responsible for all this war crime dem wey dem dey commit am through our national territory. The video, e dey take time for download. So make wuna just give me patience. I will give wuna those video. Wuna go see say during the time wey dem be dey struggle for lost the fire. Okay, na e this. During the time wey dem be dey struggle for lost the fire, I be dey there with the people dem. I dey observe am. I dey monitor wetin wey be dey go down for there, so that we fit give wuna the accurate information and we fit report for the international community exactly say Cameroon government dem dey waka burn our market for punish people dem because of their political opinions dem. Na a war crime, e no be acceptable, e no be justified in any way. There is no justification for Cameroon government for burn down our market. So the video don download. Okay, let me bring up the video. Oops. Okay, I hope the video will play properly, because when e take time like that sometime. So na the video this. I don mute am so that make wuna no hear wetin we dey talk am for dey. But wuna fit see me as I dey monitor the market live time wey e be dey burn. The people dem come for there, dem dey try for lost the fire. The first thing wey I ask the man na say, wuna don call, I ask dem, wuna don call sapeur-pompier, wuna don call La République for tell dem say market dey burn? Dem tell me say yes, people dem don call, but dem dey do answer answer, dem no dey come. I tell dem say wuna don even call their military, because JMA, e no be far from this market. During a time of war, Normally, when an incident comot like this, the security forces dem, dem go come for dey if dem be actually protect their country. But because na La République dem be burn am, their fire department e no respond, their military wey be dey for corner e no respond, dem wait make e burn all till for morning time. Then their mayor without mandate, dem bring yi make e come make propaganda speech for dey, dey talk how e go come build market. The same market wey na dem burn am for punish our people dem for standing with the people. So wuna see, I be dey for morning time, I be dey run around dey go for work, but I be take time for observe wetin wey dey happen. Na for tell wuna say when we dey come give wuna this report, it is not propaganda. This is the reality wey, as we dey always talk, the revolution shall not be televised. So we go always continue for stand for be a voice for our people dem for ground zero wey under occupation, dem no be able for communicate and for give out this information. And many times the so-called mainstream media, dem no dey really report wetin wey dey happen. But we dey continue for dey make way for make sure say make the voice and the plight of our people dem be heard. So, ladies and gentlemen, from this stage, I'll take you guys to the report, which is the primary subject of our reports today. It is a report from the ISS, the Institute for Security, the Institute for Security Studies. Na a very big organization wey their report e dey really inform the international community so that dem fit take the right decision. Our Secretary of State, Dr. Ayamba Larry, dem don dey work on the issue dem. Our diplomatic teams dem dey work for the issue dem. But as we believe for this platform, the access of information, wuna need for understand wetin wey dey happen for wuna country and wetin wey dey happen for wuna name. And this report, e be very balanced because the people dem dey, e dey like na report card. So, and e be neutral. A lot of things dem dey wey we disagree with am. Nevertheless, e dey inform the international community. The response so far, we don see response from the Canadian government. The Canadian government dey talk say this one, e dey show say action need for be done for stop this genocide wey dey go on for inside Ambazonia. The headline for the publication wey dem make am, wey e be made by a senior staff for inside ISS, e talk say, "No more half measure in Cameroon Anglophone crisis." E dey talk now say the half half thing dem wey dem dey do am, e no correct. The international community need for step up now for do the right thing. So I go take am step by step for inform our people dem, make dem sabi exactly wetin wey this institution e don talk. So the first thing wey wuna go know am na say inside the report, if you read the report, those wey dem wan get the report wey dem no get am, wuna fit contact, I be don post am for my Facebook page, wuna fit go for there go check am. For inside the report, e talk clearly say the Cameroon military victories is not a reason for complacence for the international community for be just quiet without any broad-based political settlement. Because according to the international community, the Cameroon government, e be go for dem go talk say dem don already win this war. The Cameroon government, no matter wetin dey happen, but Ambazonians, this is a reality that is happening. We are not just talking to ourselves. We must know what the international community is thinking, what an observer is observing, and what the enemy is doing. So Cameroon be don inform the world say dem don already win this war. So this report, e dey talk say the few few military victories dem, because Cameroon don surely show dem say we don win for here, we don kill the general, the one dem wey Sako don go set am up, dem kill am. Dem go go show am say we don kill the one, we don kill the one, we don kill the one. Even though the ADF e still stand up strong, but the Cameroon government dey give the impression say dem dey win. But this report, e dey talk say even though the Cameroon don get some small small victory dem, e no be enough for the international community for don decide now say make dem don shidon dem, dem leave am so. E talk clearly for that report say military victory and the June African Nations Championship wey Cameroon be host am, wey part of that football e be take place for Victoria, Cameroon dey show am say na proof say because say the African Championship e no be get any violence wey dey from the separatists dem, e mean say e dey give the impression say the war don already be won by Cameroon. So wuna dey see the importance for that Nations Cup as we be don dey talk am. So according to the report, dem dey talk say even though Cameroon dey talk say dem don win, and then Cameroon dey also talk say the fact say dem don do that cup, that football, we no be fit stop that football, e mean say dem don win. This report, e dey talk say even though dem fit get that impression say that Cameroon dem be right, But this is not really the reality, according to the report. The report, e show say because of the fact say the refugee, e be be around the registered refugee dem for the year 2018, e be be na about 2,000 refugee dem wey dem be go register for Nigeria. E wan be for 2021, for January alone, that number be be na 63,235 refugee dem be don go register. E mean say the problem e worse na worse. So wuna go understand why La République be send Success Nkongo, make dem go begin bribe refugee dem for take their refugee card dem for come give am for La République, so that dem go go dey show am for international community say, wuna see, refugee dem don dey come back, that problem e no dey. But according to the statistic for the UNHCR, the number for refugee dem from 2018, e don rise over three times for January for the same period for 2021. So dem dey show the international community say thing wey Cameroon dey talk say dem don solve the problem na lie. Dem also talk say the internally displaced people dem for 2020, e be be na 600, no, e be na 63,234 registered for that period by the human rights organization wey dem dey for ground zero. But for inside 2021, the IDP e don comot from 63,000 till 700,000 people. E don more than double. So Cameroon no fit talk say the problem, make the international community dem don leave am say dem don win this war. E dey worse na for worse. So wuna dey understand why e be important say make wa people dem dey tell their story, make the international community dem know exactly wetin wey e dey happen. Na why that wey we dey give access for the international community for enter our territory for see wetin wey e dey happen, then dem fit report while taking security measures in place for make sure say dem no be na spies dem at the same time. So the report also talk say e be be hard for Ambazonian forces dem for exert physical control for territory, but the social control for the territory e be real. Wuna understand why the ADF e dey control physical territory, why e be be very important make we create this liberated area and make we show the world say we dey actually control territory dem. Now dem dey talk say yes, we don try for show say we dey control territory dem, and e don be very difficult for we, according to this report. But we feel say the report no be accurate. But dem talk say the fact say our civilian dem dey hold that ghost town, e dey show say the Ambazonian e be real for the people dem. The report also talk say refugees and IDP na indication dem say the conflict e be real, and the fake refugees dem wey dem don take dem go back, e no be significant enough for show say the refugee dem dey wan come back, according to this report wey dem dey talk. I dey just tell wuna the report as e dey, so that make wuna know wetin wey the report e dey talk am. Then wuna go fit know place wey the struggle e dey, wuna go know how wetin for make the right decision dem by wuna self. So the report e also talk say the Cameroon e reputation for the international community e don be destroyed. That mean say the international community no dey still believe thing wey Cameroon dey talk am again. Dem no dey see dem like people wey dem fit respect am like how dem dey respect other country dem, because of the way wey dem dey treat Ambazonian fighters. This one be very important. That mean say wuna see how Cameroon government dem dey kill soldier, cut their head, do all those things dem, e no be acceptable. Dem dey destroy the sanctity of life. Na a crime. And the world, the international community, dem no dey find am, dem no dey see am say na good thing. So e don damage Cameroon the way the world dey see Cameroon, the way dem dey treat fighters dem. Wuna remember say fighters dem wey dem dey for war, dem fit fight, na legitimate target for both side. So the fact say the world e dey condemn the fact say the way Cameroon dey treat the Ambazonian fighters dem, e get a lot of things for tell. The report e also talk say the Cameroon action dem, e be behind the increase, na e dey cause the Ambazonian fighter dem make their number dem dey plenty. And na e don make am the voices dem for federalism, dem don almost be dead. So this one dey actually blame say na Cameroon be cause for am, na Cameroon yi action dem dey create Amba boys, according to this report. So because of the way Cameroon dem dey act, our boy dem, dem need for rise up for protect themselves. E dey acknowledge this reality. So make wuna know say the response for self-defense and the mobilization of our people to carry out guns and equip themselves to fight to liberate their land is a justified and is a reasonable thing. We are on the right side, and our people have to know that. Then e talk say, the report also talk say there can be no solution without the diaspora. That is what they say, but we don't consider ourselves as just diaspora. We are part and parcel of our country. We go there to visit our country. Cameroon cannot stop us. We are part of that country. Just because you are in the diaspora does not mean you are not part of the people. Those are our people. They are our kinsmen. The Zimbabweans, they prosecuted their war from Lusaka. The same with the South Africans. So this is not a new phenomenon. The report also talk say for 2016, most of the so-called English-speaking people, I dey don read am how wey e dey for wuna for our own talk. Most of the English-speaking citizens favored a Cameroon nation, according to this report for 2016. Cameroon military action have crystallized the Ambazonian sentiment amongst them. That mean say the Cameroon their atrocity dem, e don make am our people dem no want the thing say Cameroon again. Dem no want am, majority dem now, dem no want am. E dey make am people dem dey just conclude am. Then e talk say the sentencing of separatist leaders, the bilingualism committee, the so-called DDR center, and the special status, the publicity of these things have not resulted to stop Ambazonian rising. That mean say even though Paul Biya e talk say e wan sentence Sisiku dem, e go frighten we. Even though dem don go make bilingualism committee for propagate am, this their so-called DDR center and this special status, e never affect our people their mindset. E never stop dem make dem no talk say dem want Ambazonia. Dem still want Ambazonia, according to the report. E also talk say the so-called national dialogue, e be be na a unilateral action. So e recognize the reality wey dey talk say all those things dem, e no be be na any solution. This one na independent report e dey talk, and na big big report wey e dey inform the international communities. The report e also go further for talk say the Cameroon political position, e be based na on a myth say the government e be infallible. That mean say government no fit make mistake, and the government official dem are above the people. The people dem na subject dem for be administered. So this report, e dey assess the Cameroon mentality, the mentality for Cameroon government. And wuna dey see how the official dem dey display am every day. Say the mentality for Cameroon government na say government dey always be right, e no fit make mistake, and their own official dem na dem dey rule, na dem dey administer, dem dey like na master dem over their citizen dem. And e be real how wuna dey see am, and na an opposite, a primitive way wey e no still be compatible with 21st century lifestyle for the international community and everywhere around the world. On Ambazonian, the report e also talk say the Ambazonian struggle is not led by elite, but by grassroots with little education that are determined to fight even with bare hands. So the report e dey talk say na sense pass king dem dey push this struggle. No be PhD holder dem. Basically, education here we be na say na formal education wey you must go British thing, you go come, let's say e must be na those people dem wey dey shidon for chair. E dey talk say no be dem dey run this revolution. So e dey acknowledge say this our revolution na a grassroots movement. Na thing wey dey come from the people dem sef sef, na dem want am. No be say na some PhD people wey dem don go read book, dem dey wan come tell people wetin for do am. E talk say the people dem be willing for fight even with bare hand. Na an acknowledgement for our resilience and our determination. E say Amba is willing to challenge the Cameroon military, even when they know that the Cameroon military dey shoot for kill. So the report dey paint the real situation for our fighters. Dem say even though Cameroon dem get all that military, our boys dem still be ready for challenge dem. E talk say the aspiration for a return to Southern Cameroon e grow. Na the aspiration that for the people dem. Say people dem want for return back for their Southern Cameroon territory. Na the report e dey talk. E also talk say the change of the president for America from Donald Trump to Joe Biden, e fit likely change the diplomatic dynamic against Cameroon, and e fit also cause even Nigeria for start go against Cameroon. E talk say make Cameroon, any military victory wey Cameroon get am, e fit be destroyed by external pressure from other country dem in favour for a political solution for Ambazonia. The report e also talk say the half solution, the half half measure dem wey, the half half solution dem wey Cameroon dey make, e dey talk say e dey rely on must stop. That mean say the war must stop, all those half half thing dem, bilingualism thing, DDR center, special state, all those nonsense dem, the thing talk say that those things dem must stop. E say the Western nation dem be don propose federalism already. This one na thing dem wey dey happen wey some of we dem, we never talk am for public. According to wetin e dey talk, e say the Western country dem be don propose federalism for the Cameroon government as a way for solve the problem, but the Cameroon government be reject am on a false. E mean say Cameroon their reason be be wrong according to the report, on a false basis say e go infringe on their territorial integrity. And this report e dey talk say that argument, that reason wey Cameroon government be do am for reject that federalism, e be unacceptable as there is no evidence say e go infringe on their territorial integrity. The report talk say dialogue for separation and federation, dem must be discussed. Dem must talk am. Cameroon no fit reject am. Dem must talk about separation and federalism, according to the report. E say Cameroon be obsessed with territorial integrity and say the obsession, that mean say Cameroon dey over anything na territorial integration, territorial integrity. And e say this obsession wey Cameroon e get am with territorial integrity, e go destroy the cohesion of the country. That mean say e dey conflict with the whole idea say Cameroon, if Cameroon wan keep the country together, and then dem dey over insist on this territorial integrity, e go instead divide the country. So e dey show we say the country go separate because we know say Paul Biya no fit change. So this report, e be be written by Paul Simons Handy. Na e be the senior regional adviser to the Institute for Security Studies, wey na a very reputable institute wey e dey give information wey e dey be used as a basis for policy making across the world. The Ambazonian State Department, the diplomatic team, dem don receive the report. I dey come for wuna for come give wuna also the people dem, because we believe say knowledge is power, and wuna need for know wetin wey dey happen, and wuna need for know very well for wuna own talk, for wuna own country talk, because when dem dey write thing dem for this big big book dem, dem dey come talk about big big book dem, our people dem sef dem no dey hear. So we need we know say our talk na Pidgin English, na our national language. E make sense make we adopt am as our national language and then we standardize am. If BBC dey use am, we will fit use am. I know say English na also a national language, so we fit use Pidgin and English. There's no doubt about that. It will be effective. Our military need for communicate for Pidgin because e go dey protect dem against spies, and e go make sense for we. E go empower our people. Make we no go get parliament wey dem go come dey talk the big big book dem like how dem dey talk am now. So our ladies, our country people, we don go through our presentation for today. I want for encourage our people say if wuna dey listen for me, wuna support we financially, make we continue for provide those ammunition dem wey our boy dem need am. Make we continue for be able for empower dem with the equipment dem for protect themselves and for liberate our country. Wuna don get hear from our defense chief, Benedict Kwa. Wuna don hear for our commander-in-chief, Dr. Cho Ayaba, wey na also the executive president of the governing council, the leader of our war of liberation. We get a very robust operation dem wey dey go on. Wuna don see for Bamenda, make I bring wuna up to speed for Bamenda as well. The operation wey be carried out by the Bamenda Brigade. Make I bring those images, make wuna see am. Na the operation this wey be carried out for inside Bamenda using explosive devices for Mbengwi Road. Yes. Knack am, knack am, knack am. No, my own never go. Knack your own. Knack a weapon. You too knack am. Fine. Fine play. My own catch am fine. My own catch am fine. My own remain. My own remain. Check rifle up. My own remain like that. E still dey. Check rifle up. My own remain. So this one na an attack against a convoy for La République. Yeah, today na so we don knack one motor. Wuna go dey hear, na dem that dey shoot. Yeah, we don knack one motor. Na 29 this, 29 of March. So na ADF boys dem this. Yeah, so we don knack one motor. Yeah. The motor dey down, the motor dey park. So wuna see the team, e be na two teams dem for our bomb unit, dem be carry out the operation. Make I bring out the other video from the other team wey be dey across the road, so that make wuna see from both side wetin wey dem be view am. After the Cameroon military dem block block road, dem send caterpillar make e come drag the motor wey dem don destroy am. Yeah, dem dey go carry that one wey wuna knack am so. If wuna look very far inside, wuna go see the convoy wey dey pass. Dem wan go carry am. Yeah, caterpillar dey follow. Wuna see am for there, wuna see that white thing, e dey for there, wuna see am, e pass, yes. Na the motor dem that dem go drag am. Yes, caterpillar dey follow, number 2. So our operation dem go dey go on, dem go dey be intensified. While we go dey go finish for inside, I no go give so much details, inside Atlantic State, for one of the major state dem for dey wey we dey focus for dey for upgrade dem and for dem for beginning a training for extend the Akamansu Special Forces for dey for get dem ready for dey take over. As Menchum too dey come in, we dey also appeal for our guy dem for inside Boyo. Some few soldier dem dey wey I don contact dem wey na veteran dem for dey make we put up that block, make e stand up very, very strong. We go also dey extend inside the Atlantic State, for inside Ndian, for inside Manyu. We don get the call from the boy dem for dey, we don talk with some of dem. And we dey also salute General Sagat also for the Mountain Lions. Make dem continue dey collaborate. Make all groups dem dey collaborate with the Ambazonia Defense Forces dem, make we intensify our operation for liberate our territory. And I dey call on the diaspora in particular. I want for thank dem for the wonderful donation wey dem don give am for one of my friend for America dey wey na taxi driver wey donate also for inside, last time wey dem make the show. I think e donate 500 US dollar after just watching our show, and many other comrades dem across the globe wey dem dey continue for donate. Wuna donation dem dey turn into result. So any man wey wuna dey listen for me, I dey take God beg wuna, na time for wuna for support the vision wey Dr. Cho Ayaba, our leader for our liberation, e get am, the roadmap wey the ADF e dey work on for prepare the ground for a takeover. We go liberate our territory and our forces dem go be disciplined. And we dey get, even though there are always little little challenges, but our code of conduct e be solid, and we dey call on all man for continue for maintain our code of conduct. I want for talk for our people dem for Bamenda in particular, say for that Foya Junction, we dey still hear that kidnapping dey still go around. We dey work on, we be don establish very good communication with those thief boy dem wey dey comot for Bafut kam thief for dey. And we no dey take any bong with any man. Our people comes first. And we dey call on dem, make dem come, make dem be in order. I dey talk for all of dem, Yannick, A2, wuna put wuna pikin dem for order. Alhaji, wuna put wuna pikin dem for order. That thief dem for Bamenda, e need for stop. But wuna need for focus. Na time for war. We know say na time for war. Make all man focus against the enemy. And make no man no begin exploit our people dem during this period. As stabilization force e go dey go on, we dey talk make our people dem continue for remain vigilant and for intensify the respect of the ghost town. Na a very solid foundation. So I go wan take wuna for the Atlantic State for show wuna video wey dey comot dey come yesterday from the ghost town for inside Mutengene. My boy dem for Mutengene, I salute wuna. Our operative dem already dey on the ground. Dem dey set up the things dem for ground. E never be ready for we for tell wuna. But na Mutengene this for ghost town. No man is at home. Everybody, ghost town Mutengene. So na Mutengene this for the Atlantic State. E be be close on Monday, like millions of Ambazonians all across our national territory, the 13 states, from the Savannah states to the Atlantic states, everybody closed their shops together for demonstrate peacefully and for show the world say the people of the Southern Cameroon Territory, dem want outright separation, outright independence from La République du Cameroun, for us to govern our territory, for us to educate our people and have the destiny in our own hands, because we cannot take this colonialism anymore. They have brought us nothing but curse, death, and mourning, and it's time for us to have our freedom. Wuna see the video from Mutengene. Na yi that wey all man dey for inside house, for inside Victoria also, The ghost town, e be a big success for inside Buea and many of our territory dem. Na just small small violation dem dey dey, we go dey intensify am. Our forces dem go dey reinforce those town dem also so that our civilian dem go get the confidence for continue for hold up. So I go give time for the A, because dem dey see me live now for Ground Zero over the ACN. I go wan call our technical staff, make dem take me off air because we don finish the presentation for today. So, ladies and gentlemen, make we continue for be observant, and wuna remember for give us the, yeah, I don finish. So make wuna continue for make sure say wuna dey gather the intelligence wey we need am for prosecute this war. Wuna continue for dey give us the pictures, and particularly when wuna see La République, the terrorist forces dem wey dey come around our territory, wuna make sure wuna collect their number, wuna inform we of their activity, wuna stay away from dem, wuna stay away from the area wey dem dey dey, because all those area dem dey be considered as a conflict zone subject to our people their attack. We dey call on our people once more for remind dem about this Lawrence Nche, this DO for inside, the colonial DO for inside Nkambe. Any na boy for Misaje. Any man wey get information wey fit lead to the arrest and neutralization of the threat wey e pose am, make e contact we. Any man wey get problem with yi country people, even the Cameroon military, if wuna fit do something, wuna contact we, wuna go be highly rewarded. So while we dey wait make dem switch we off from the TV channel, I go play wuna this music again, and we go dey prepare for move on. Wuna stay tuned for our national TV, the ACN. More programs will be coming soon. Thank you, ladies and gentlemen. God bless you.